faleanganga au mai sauo tai mai seanganga ile mafutanga au mai sauo ile mafutanga au mai sauo ile mafutanga he mafutanga faleanganga au mai sauo tai mai seanganga ile mafutanga ele ototoe e anisi olo au ainga o ilato na ele faolaina o loutina o lauto ya ina tai mai lona lima e ototo e anisi olo au ainga o ilato na ele faolaina o loutina po o lauto ya ina tai mai lona lima Hallelujah. Au mai isawo ile mafutanga au mai isawo ile mafutanga mafutanga e faleanganga au mai isawo tai mai seanganga ile mafutanga. Hallelujah. Usoe o te toe la patai atu la tanga luenga o le moli mau atu tau atu Yesu i seanganga o whaatala le i liu mai leleanga mai loa lona sese au mai sauo i le mafutanga ia sauia au mai sauo i le mafutanga mafutanga e faaleanganga au mai sauo tai mai seanganga ile mafutanga tele mama walunga so vi inga lo mato to mai fa pale lava oile vi inga wa ta tau ya te oile vi inga mato mora ne ya oli au fa manu yanga le polo kala me lau fa nau fa soa mo mato tu fa vai inga ma vai tau mafutanga ina ia pe le i hallelujah ma se banai ma se polo kala mai le langi e fa soa mo lau fa nau le ne ya oli fa lau tele le nganga o lau fio ta ma i umea umalava i lovi inga ona o Yesu amen amen hallelujah ya fatalo fatu le mamalo se tato watu no pale mai lunga o penga te langi fatalo fa le a inga o le fatu to fatalo fa fo ile hallelujah so stafa o le kelope sa sifo i matu matonga o a wai mai tato polo kalame ai mai no e mamao le ala fatalo watu le fatonu o tato polo kalame. Hallelujah, so ngangelu tau ele ngata fo ile o sio tato fale walesi
Hallelujah. Ia mauswa au ono ngā lue mai ni tai au. Ia vi ia le li wha tai mo le. Tu whaina fo i o le mea ai wha le nganga. Ia po le morning tea ni tai au le breakfast wha tai tele. Hallelujah. E ngā se toa ai ola pule. Ngā se toa ai ola pule. Vi ia le atua. Vi ia le li. E tu mau pe le pule al tato to ma o le langi lungo me uma ina ia fa so poria i tato ia na fa mrianga ia fa talo fa tu tato ainga wanga i mai talo sanga society talo fa amazing grace alo ma lo le soi fua se lani motu ia le li fa tai iles angel tau sola susta ma lo le soi fu amazing grace I love it le maslen elia ia talo fa atu isio tato tina ta itono solo male polo kala me vi ia le li praise God ia moli besta palangi ia vi le li wa mai le ainga pe tai ai aso fu I maono vi ia le tua fa talo fa to mai tai fu mai ia le malu famuina bata usili praise God ile nei vaenga ole au uli ma lo lava ngā lue si lo le te faisa o koma sa e whainga luenga na po i le we ma lei fo mai no tasu martasi ia fai ma li e lo tai au vi ele li praise God o fatalo fatu I si ana tongia o tene mai au e lauli moli o lava talofa tai mo fa talofa talale misapali vi ialeli God is good all the time the running malolo hallelujah to mata talofa family fanati sausange vi ialeli ya eneluka talofa Olivia Swing Pileni talofa lava vi iale tua aso fafui mono vi ia le li praise God fai u fatu au ya vi ia le to tele tato inga umolonga lau tato lisi yo tilo umo fol tato por kala me hallelujah vi ia le li hallelujah fafuina tani elu le tamale mai otara praise God hallelujah ia tala le misapali italo fa hallelujah tu tamali ia vi ia le faftai mo fatalo fala tamale mai otara fa fowina hallelujah ivonga langa asusta praise God Paul sene ia fto fo mayama tamalo mua as fa fui mono vi ia le fatalofa lava Olivier Swing hallelujah palni ia talofa ia vi ia le tato ia le tai manuia mana tai au fia ia sanga vi ia le atua ia anga le ia tu le atua mo oi le nei tai au ia mana ia tau sa mo nei hallelujah mai sina ea le tau fa long praise God lo manuia por kala me uma sio tato watunu ia lo ta pena tu sio tato watunu o ia wa fainga palota ia aftai mo lau talo ia fatalo fatu foi umu fapito talofa lava ia leli o sini mo mua la nei tai au hallelujah o le anu mero Josefa il fana wa Jacopo e lona fia Josefa il fana wa Jacopo e lona fia Josefa il fana wa Jacopo sawa o paia sawa o paia talofa bi ia leli ia e lona fia Josefa il fana wa Jacopo fatalo fatu foi rani se o male I sangale vi ia le tua le o tali mai angelu tau praise God to lonas fu martasi e lona se fulu maletasi tamale vi ia le li
ia whaftai ma ngō atu tau Amerika Samoa lo tusa ma tātou upolu nei ia le li leo tale mai ana tongia le teine haleluia o lona sultasi o sefa i le whanau leo tale mai teine lea mai Nibia ia por foma i lea le malu fomuina haleluia e se folu ma le lua haleluia tali mai Anthony Tanwasa talofa Anthony ia tali mai Anthony elona se fulu male tasi ke tu fo mai yaba se fulu male lua to tali mai Anthony ia walua tali haleluia lona se fulu lua elona se fulu lua al tamalea ele ta ele e to fi ole al numero o Jacopo ile fa nau haleluia ia ole lona fia numero fia tamale el fana wa Jacopo o Josefa le butali fsili o lona se fulu maratasi fatai ia a wela na a mana ia filano no ai peuta va aile le nua a tangata ia le tausi ele o tausi el fianga inga male nua so lau koko talofa ia vi ia le li Jane Millie talofa sia la ulu good morning ia junior tupuse ia leli kuini peta ia malo fa mo fa talofa ua tali tato ofisili o lona sumartasi o tamaiti ole muli ale sfurulu ai ole tama open ia mina ia le o sau il tulanga o Josefa ia o Jose praise God ia ole fai mai steine ia pe mata steine o steine ole malu sfululu ata mamatina le teine ia haleluia o pe ole tato lo ole fa ia sa fo ia steine fa na wato Jacopo ia ele lo temin fa na wetina a ia te lo tina pena fa na wi haleluia el povi ia le fa fowina lona sultasi a sulua ia sa ola tasi le tangata le se mai o fana wa Jacopo le fa le anga mea nei o tara ia o le sia tato ofisili o ai o fana wa Jacopo e ana le fa manu yanga lea na alanga il fa fine ina wa fana fo mai oi wa so o nei o maloto malautane wa maua le mafso ta inga o le aso o nei o maloto malautane ina wa maua la utama lea o ai le tamalea na so o le winga o lona ingo o le soonga po ua o le ainga lea ni ia le li ua o nei o maloto malautane o el tamai titi na whapeane ei lona tina ua o nei o maloto malautana whatalo watu tini le ma Wellington e le tina talo ia tina mafuta folasa le ulua ia li sua ia leu whapea mai ia ana tongia o Utah whapea mai fitu mai ava fitu fau mai ava o Levi praise God malo le tali fa be mai le malu o reu pena fa mai le fa fine ina o fa nauta mai titi le o tu au mai le tu waso o ina yo mal o maloto malautane hallelujah Margarita Casio Litia Safira Faleto i mulitalo ta lofa o o nei o maloto malautane mana o failoa ia te o praise God o le so onga tangata o le winga lea o le so o maletane ia o atu o tamaiti ia na hallelujah o e leo tu tali mai ana sorry pastor o Levi ia tai tali to e fa popo pe to e tau foi mai fa sao
ia vi ia leli ia ua tali tato ofisili ina ualuane le tama le panona le olevi le fape o le tama mai le panona olevi ia faaftai le angelu tau ia marisi inga fu le panona numero 5 le panona street haleluya tali tato ofisili o le tama mai le panona olevi ma taulia o en fana o lorta mai tilona toru le aka elfa fingi o koe maua le pepo wow waso so o nei lao ma loto ma la utane ke lo ai ia o la fia mai la utane ja u kai mi uma ia malo io le man ia le otani wole o to ia se topi wa o ia le te fa ma ite mai me le kopi Haleluya. Fatalo watu bua launi le toi ina o toi ina. Haleluya. Ele ngata foilia le toi ina. Haleluya le toi ina. Haleluya o le pulenga mai Brisbane. Ale konisange Philly. Katelina pa tau ta lofa. Lisa ta vita. Tonistino ta lofa ili neiva enga o le aso. Ya. Watu leisia tato ofisili e so ai. Hallelujah. Praise God. O ai le atu nuu e sawai alesana le sili. O ai le atu nuu e sawai to ino alesana le sili. Ya faftaif tu fau fafuina le o mawatu o levi mai sili. Ya sa o le leile tali. Ia ta lofa. Le afa i sa moe loka inge ia ka o le loka inge isor ka lofa le po karu ka ya ola o in ka fa inga ka o ai mini tanu malala se vai po loka ia le. Ia to ina le mai Brisbane ali. Levi mai sale aula. O so le io umatu tato ofisili le le watu tato ofisili so ai o fea sa wai alesana le sili o fea le nu we sa wai alesana le sili. Praise God. Leo tale mai Mikaele, tale mai angelu tau Eleni, tale mai tu fo mayava Eleni, Anthony Eleni. Praise God. Ai mai no e mamao le ala. Ia olo no ya faila loka la loka le potu failele, lo no vinga le lopo loka ine le potu failele. Hallelujah. O fea sa wai alesana le sili, le tale mai anatongia le teini mai America Samoa. Hallelujah. Molio le aba mai Eleni. Praise God. To mali italofa. To Mufiti James Mapuyata ia leo watali mai ia to Mufiti sau mai Persia. Ia leli pualoni talo fatu to ina mai tonu o Melbourne tonu Maleponi fatalo fatu fo I sila ulu talofa Alessana o ia o Alessana na taita ia le isi malo I le lalolangi o ai le malo le na taita I Alessana ia le watali mai ia fitufu mutanielu o Persia. Hallelujah. Le uta mai ele malu alesi o Greece ia vi ia leli. Ia le watali tato ofisili Alessana le sili na fanau Alessana le fanau Yesu. Na mua tu la mai papelonia le terminal wal ta feanga uma papelonia
Hallelujah, etula imai me tai ma Persia, me tai Persia etula imai lo eleni. Ono le yeli ngorta malo le o yo ta yo eleni. Hallelujah, mta upesuma tasi te mawa o tu se tani elu te mai tamata yelo na ingo a le ta ile o eleni. Hallelujah. O ia le ana le tamai ana le ule o Filipi. Le fa ingo ile ule o Filipi. O Philip ia olona tamana o Alessana le sili. Praise God. Vi ia le li o tatou tali la le ua uene o Alessana o tangata na taita ia le malo eleni. Ma vai atu ele ise siola na whanau po se siolona a inga so o maia. Ae tu la e mai ia na teita po taita i au e to a wha. Na vai le malo eleni a toa i nao le lalolangi i nao na po. Ele i vai el malo eleni ana vai le lalolangi a toa ia le na ia le li ia le fa pena fa na wisi umun fa sola ile eleni ai le o ai ia le ngo mai i lunga i Brisbane ia talo va le Solomona talo va Katerina pa tau vi ia le li ile ana mustato ainga. Hallelujah. Hallelujah. Rosana Koro, talofa. Tali tato usili. Ole tasile na ile tupua na ilo Nebuchadnezzar ole uru ole auro ole taunala ya per Babilonia ole fata malima e tautalanga ya me time Persia aulo na sulungati te tautala ya Alessandra de Sili male malo eleni. Fatalofa atu Cecilia awa talofa. Praise God. Ia tato mana ia fo ia tato titilati. O ia tangata umolo ito tonu ole tuspa ia. Ni ia leli. Praise God. Ole ale tulanga o tangata o ye tero ito tonu o mitiana. Ole ale tulanga e tu wai e tero i tonu o mitiana i upu fai o mitiana o le ale ngā luenga ngā lue i e tero i tonu o mitiana ai mainu e mamao le ala ia na sa o le leile angelu tau mai se herring soup manongi ala supo e leni taimine i a hallelujah pala ile alaisa ioi praise God. Tulanga la tulanga o ia leu tau mai e chema talofa le mai tai o bota le tau mai e chema o le osi taulanga i e tero i ia leli ni maswengi talofa tali mai ana tongia o le osi taulanga. Hallelujah. Ai maino e mamao le ala. Praise God. Le ale tulanga ye tero ia pe ona tato iai le taufa malama ina o Alessana la o le ata o ile tupua Nebuchadnezzar o le ata o le sulunga atiti a la ile apa memea Elisabeta asiata talofa tali mai ana tongia o le ostaulanga tali mai Anthony Tanuasa o le ostaulanga ia le ufumaisto ina le tu le miti feu ia polo feu ile eleni ile herring soup wonton soup mai preta maletali o sitaulanga ia ele tu ua ia tu langa taun fai ele o se mea fo ia faa marulu mai ai o se o tatou lava polo kalame
Hallelujah, awale fasusuino le loto I fale nganga. Herring soap, combination soap. Vi ialeli. Hallelujah. Ia le wailo le tulanga o le tangata lea o Yetero o mitiana e nofo ai o lona tulanga o le ostaulanga. Mataulinga fo ia mitiana o le na tupu mai le fine ingo ia ke tura le to lua o Abraham na mochi lo Sara ia to e alu le fatoru o tamalo por falua por fatoru alu le fatoru o tamalo o amila le utumapu talofa alu lo mo le fatoru o tamalo o Abraham le mo wanto mitilo mitiana sia la ulu o le faitaulanga faaftai wa sa o le tali te wanga ia tu tatu tali lungo penga faaftai ia le maua mai ai ia le tama le mitiana le fa le ia to tonu tangata ia po le wa tupule le ainga le ia ia Yetero ai tu la mai Yetero ia le faitaulanga ula fa le ni talofa praise God. Ia vi ia le ia le umor tatu tali e lua maunga na fai ai Mose ia Yosua a o ina ye ni me fa manui ai le no tutu ilu ngale maunga la ta ule ngale maunga fa manui ai a ye ni me fa le tonu po ni me tau foi e fetu ni mala o anga I mai le no tutu ilu ngale maunga le o ai le ngale maunga e fetu a o ai le ngale maunga e fa manui ai o ai le maunga na tautalai Mose ia Yosua tautuana ma oe tele mea fasalave a iai tangata a loto e fetu tutu o ai tangata ia e fetu ilu ngale maunga le o ai le ngale maunga Faftai chema montu si ilua sumalima ki tura au lelei faftai. Ia leo tale mai chema o keresema e whamanuia a o e valu e fetu. Fetu wai. Faftai moltali. Tato fatalitali. O le maunga le whapea mai o le maunga e fetu wai o e valu a le maunga e whamanuia ai o keresema. Pele o totoe e anisiolo au ainga. O ila tona e le ifa aola ina. Leu tale mai ana tongia e valu malaya fetu keresema manuia. Lua tali tutusa le tali e lua. Malo le fa malosi Mike. Keresema I otahuhu e valu I Brisbane. Vai le leia tamalo e mele el fa manuia le kuulo la kongu uari. Kalo faya alconi ali. Aleluia lo yo ele koni o le profeta le tu mai oi Brisbane. Ia mafetu tangata overstayer. Aleluia. Keresema maya Cecilia wa. Keresema fa manuia a e valu e fa malaya ia fa taisis. Anthony e valu ma keresema fa tai. Hallelujah. Ia leli. Ia te lua no fo ia mana le o va tu avela mel combination sopa. Hatalovato Maria Losa and Tassikuresa o Hawaii. Le o vela mai combination so pare tua fine ya ana teino le molio le ava elanga e fai mia va ver che le molio le ava. Hallelujah. Ia o kale a me le pato soup o kale au le leisole. Kua ma ngai le mele ka mo ile ka mo kikile asole.
aftai e o tau mai e tema te uta nome sumartasi a olo na fai upo e lua se fulu ma le iwa. Ai ina fao ina tu oe ele ali I lo watua ile nuu ole a e alu iai mo oe ona e tu ina lea ole malaya ile maunga ole manuia ile maunga o keresema male malaya ile maunga o e valu watali il tato ufisili malole haleluya yale na leo tato ilo atu ole maunga o e valu ia le tatou te lote tui o tahuhu ia a le maunga le o keresema a le maunga o keresema e tui Brisbane whaaftai mo tali o lea ua a ngai mel tatou supo ia whaaftai sia sa o le lei sa ole lei e le maunga le whaamanuianga ia ma le maunga o le fitu o le cursus vi ia le li whaaftai mo tali ua tali il tatou fisili praise God e lona fia na uma I profeta la Haiti elona fia na uma le fasolonga o profeta la Haiti na uma elona fia le fasolonga o profeta la Haiti lome Johannes Scanlon ta alofa ia le o atu le maunga le o keresema ia le o whapea mai ave mosi a inga le Brisbane ina ia sawai pia I mi uma ia na suititi talofa praise God hallelujah leo tali mai Mike elona fitu Gemma lona fitu elona fia I profeta la Haiti ia na uma Gemma lona fitu Mike lona fitu Cecilia elona fitu Anthony lona fitu praise God Anatongia lona fitu hallelujah sia la ulu elona fitu fatalo fatu ile tamalea mai Blacktown ia poleanga ia tu Penrith ia Mount Druitt ia le songa ia whainga lotu hallelujah le asiolani sanerivi talofa lava atu eloso Sienara Toms talofa le ua sia la ulu elona fitu ia lona fitu o sfulua laki whaftai upu peti talofa ua tali tatou fisili
Elona fitu ia na uma I profeta la iti. Elona fitu na uma I profeta la iti. O ia na upulea. Ele ole malosi, ele ole fita, a ole anganga, ole atua. Taiwe na lotu maritali e fitu 7. Ma le losa fitu. Mareta taulolo o ta alofa faletua, ia alofa tele atu, o lo manuia si tato ainga I samo ne alofa atu le toi ina. Sunga le faila utusi, mi ia le li. Ia. Wa toi tali watu le fainga malanga si o tato utama America Samoa. Ma lo lava sa ili class. Ma lo foi fai mea onga, ma lo fai tautus pa ia o lona fitu sa o tato tali. O lona fitu o profeta la ite ia ina uma. Hallelujah. O ai ana le upulea. Praise God. E le o le malosi, e le o le fita, a o le anganga o le atua, le whapea mai, le angelu tau seru pāpelu mai sa le aula, o le atua ia seru pāpelu, le e whai mai ei tema, le e whai mai ia whetu fau mai ama, o le upa Sakaria, hallelujah, Sakaria e whawhai upa e sfuru mai ia tema, Cecilia Aubaa, Seru papelu Sakaria ia seru papelu fetu foma yama Anatongia Sakaria ai maino e mamao le ala watali tato ofisili ma lo le tali o buia na musu atuai ia le nganga o le ali ia Sakaria le profeta fai ia selu papelu wata woso ile muaulu wata woso ile pawa wata woso ile maso wata taalo ile ulu ta maloa wata ia na tongia mretali Sakaria le wata le mai foi ia fai ngalo tsane rivi o le ta maloa savai ia o Sakaria le lua le sa fai pese ia Cecilia Aubaa o le tusia Sakaria ia seru papelu na e fam ta upe fafa upe ono le na tusi mai tema hallelujah atu le iai fai malie tu a leva na esa we fai farsa a le wata woso ilo fali no fu ia ele mana ole atu e fai se malosio stangata poso na taita fita pe taita iau ai fa longo ile mea feta lai mai ai le nganga o le ali praise God ia patalo watu le wona le tu o le uso wona ia luilua a wanga i mai malo le soi fua tato feta a ile feta pa ile anga le fa so o tato tapa au o ile langi ia le li praise God o aile tupu na tipie a eana au na lona ulu a omoe ilona moenga o aile tangata po le tupu na ave ese ana au na lona ao po lona ulu a o tatia ilona moenga o lo omoe ia ai mainu e mamao le ala ia te tato falongo fo ia il momor tangata sa ili sa ili fia faise mea lelei a min fia faiso na vi inga ia wata umofaya ie fao ole oti le tupu ia ole auso e toa lua na la fasioto ole mo mia la le tupu o ai le tupu lea na fasioti le ota le mai tema hallelujah ole tama o Isposeta yo tasu tari mo mole wa ngai mai Isposeta mai masfili fartane to au leu vi aleli talo faista maloa
lo moi lunga le moenga e tipi alo na ulu isposeta lea na fasioti le awali ia o pa ana mapakana ia leli ia pe ia o fais fale tono telefoni a fa tu ai tono le o veni ti fa malo si le o veni a tu ia mo selua minute ia na va to le fit mai to le Cecilia kola wa hallelujah o isposeta tolu tatu tali wanga mai tu sale le tali e tolu hallelujah le wanga mai fo il tine le mai hallelujah ya wa ile waikiki pitch isposeta o tato wo I tu inga fasalanga nei mai tu inga tangata nei lo sausia la o Samasoni o Samasoni ia leo sau ana tongia o poseta mai sale aula hallelujah talofa fei braso talofa mai lo sunga mulianga ma lo so I fua la usunga al fai la tusi manuia lava tato pito no inei hallelujah praise God tali mai Mike o isposeta mai ngata I vai ia le watali tato ofisili le ai se me la ata o fua le ai mantangata fa pena lo mato I tu malo hallelujah awale faima fa vesi mai tu malo le sauni il palota awale ngalo ya te oelo wafeane hallelujah ia ma e mapuane awa se wangtong soup ya wa for the combination soup le kiwi soup teki tail soup ia leli tai olo wa mo ia le wa mo tato tali e wa mo tato tali o isposeta sa olelei na umano le mali wo saulo ona saule o apineru ave isposeta ile tu isa ole yoritana ile meta o manaima wa nofo inale tupu wa fefe wa musu tu ipeni amina po iki pea ne imaua ele au tau wata vita fasioti le tupu I o langona I o peni amina whaftai fo esel mana I fo le tau tu hasta mo peni amina o apineru o langona I o apineru o inana oso ane ai tangata I to olua ua mana o fia maua sola vi inga ma yata vita pe vi ia ila uola ule ola watu fasioti le tupu ai abelo la ulu yata lona ulu yata vita watu yata vita le ulu wa te ita vita sole po mai tala ta vita fa fena lua le popoi fa fena lua le fefe faile nei tu langa fa pene ia ole me wo fai el tamalo le isa na sala o la ta oto ilona moenga sausi se ka kipi ulu la wale to fa fo ia ilau patalo watu ile to fine Paul fatu ole o fa manu fa tai hallelujah praise God ia ma lor so fu ni tao ia ol na utali tato ofisili hallelujah ia ma nei fo ile supo le tin fish no wingo le apa elengi o ke va por apa elengi le por alto inga elengi le mana oi ia Cecilia vi ia le tua ai malo le soifua malo sala talofa ua tali le tato ofisili Oai le tangata le na te whao ngā ina le mea tau le o le au vai o le asini. Sana whao ngā ina le mea tau o le au vai o le asini. Oai tangata le o lana mea tau lea o le joa bong o le asini. O le au vai o le asini. Pele te sione talofa.
Hallelujah. Praise God. After senga mo sa ililinga, after for senga ili ata mamai. Chris Marie Samuel talofa. Kaline Teofilo malo le soifua. Leo talimai le angelu tau o Samasoni talimai fo ile teni lea mai South Auckland. Hallelujah. Ia le tema o Samasoni. Ia leo sa oso mai male afato sup. Ia lona wingo le supo le e tau mafa mai el tato tua fine le ma nei el supo afato ma tole pepera to supo o le afato sup o le menata o le macaroni sup o menata o le macaroni sup ia ma le wo ui mai ana tongia ma le tali Samasoni faletua mai Seattle Washington Mareta taulolo o Samasoni fetu fo mayama Samasoni. Hallelujah. Faingalo tu sane rivi o Samasoni. Ia se mai fo il sal o le tausala. Hallelujah. O Cecilia auva o Samasoni. O lea la ufa pia mai ia ana le fo wa vela le so sisi so. Le tene mai Hawaii Maria Losa and Coressa Samasoni vi ia le atua. Praise God. Ia faftai folasa le uluai manuia fo fuanga le aso wa polo kalame uma. Hallelujah. Le o talimai ia le faila umar tala le mai Melbourne ia malo le soifua le nei taia o matango fie. Hallelujah, te fausia o si grey le tamasat paitea Samasoni maisili. Oi. Ale. Vaftai. Susana fetalinga le wangai mai vi ia li ma lo vaftai mo fatalofa vi ia le atua. 5 minuti te ai le tu la se fulu malelua. Aya, wata tauna na sala le tene lea. Ai lea fa sala pe awari tutuila. Hallelujah. Talova pistila sia folau talofa. Ia ua tali la tatou fesili tamalo le taule au vai asini Taulia taule au vai. Tele yo le fasia le au vai na taimi o taalo i Samasoni nei taimi. Oka fautauta mai o tatou au vai wo le aso o tatou palota il nava yaso ia faamanuia le atua. Hallelujah ma yanga le yatu le atua i lau pena penanga. Hallelujah tatalo i le ali. O le tatalo i le ali. Ia manuia ai. Hallelujah, le fainga filifilinga le malo Samoa. Tu watu le tatou ainga ai mainu, ia le manuia o le atua i lau fainga filifilinga, ia awa le aso, praise God, wa tapena ina, awa le iai o le atunu, ia vi ia le ila na fainga palota, mole besta palangi talofa. O le isia tatou fisili, ia na wa tatou ilo Samasoni na tau le au vai o le asini, ia ele mana o mia le tatou tau ai wana tau ai Samasoni fasioti ai tangata leanga ai afaya o le ali mai ile awai le fale tonu ia wa leo tau mai wa 5 minuti te ai le tulaiva ito tonu o sini Australia o leo 5 minuti te ai le tulai suma le lua ito tonu o si o tatou watu nu o Samoa se tanga tau mai se wo yopu te iloa o ai se wo ala tangata o yopu le ono sai o ai se wo ai se ingoa o se wo yopu te iloa ia manuia le weekend manuia fai unga le vai yaso tato toi po kalame foi le ai maino le nei vai yaso
lea wanga ya tu amae al tato ofisili ona nga ya tu leo le tato ofisili muli. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Moliato le fa malo ile. Fa malo atu ile ainga o le fato tua ai mainu. Ia mana ia le pilitati as. A pilitati sop. Ia pole. Ioe mana ia esele aulelei. Ia leo tau mai e Mike Preta. O le to ino eliu o le si wo le a yopu a fa pe mai tema eli fasa le si wo a yopu. Ia leo fa ia to fa pe mai tema o eliu ioe. O eli fasa mai a Cecilia lewa tau mai eli fasa le wo. Hallelujah, tai Cecilia Mortali leo tali mai foi mali alosa eli fasa. Ia leo fa pe mai tema o eliu le atali o parakelu ia. Te fa pe mai Susana o eliu mai Salimu ia o hio faftai. Hallelujah. Ia le fa pe mai le angelu tau o ana le isi wo. Hallelujah, le wo muli ana yopu. Ia a le tali mai ana o Elifasa lona ango. O le ango Mike. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Ia. Ma ole ula vale tele le vasenga ali. Ai ona le weekend. Ia le o tali tato fisili. O Eliu, o Elifasa, o Sofara. Ia o wo umaya yopu o wo umaya tangata o yopu. Hallelujah. Eti ia vai oe te wo foa. O yele steme te wo ala wo mfai o tala. Ya oya ia le tangata ma walalo lo loto le atali o le atua. Praise God. Ia o liu le uso matua o le angelu tau. Ia le tali mai ia fai au le mai maleponi o va pea wele o se uso o le angelu tau o le tangata le liu o le. Hallelujah. Ia liu le o le faila na lotu I tonu o Australia I New South Wales whaaftai. Ia male tātou fesili muli. Tātou toi fesili muli. Ia pea na whai atu awane I maua oe mea tau whaaleanga ia uo ma uso ma so stas. Tātou te talitali foi pe te alu foi le lotu te alu le lotu whea songi whaatalofa maua oe I le songi a Utah. O whapenale a wali ia mololato tau whai whaaleanga. Hallelujah. Leu tali mei anatongia o so fara. Ia o le whapea mai mali losa o le neipa o whainga lotu sane rivi. Ia. Neipa I Penrith po ina I Mount Druitt. Lo le ngapo oi fefo I safata. Nusu atia fata. I tato fisili mua muli. O aina tuli o na uso muli ane ua sulu fai iai. O aina tuli o na uso muli ane ua toe o na uso fia iai ma sulu fai iai ma fia ola iai. Tuli o na uso muli ane ua toe o uso fale lei iai. Miele awane I vave tatou witalo yo tatou uso tatou elo le finangalo leo le atua. Hallelujah. Ia pe fo yo nei mea tatou te whaalongolongo I lungo o penga ta whailangi ia na o mea feitai ma mea whamisa.
ai le ita talo pea o ia manu malo ma ia manuia le whainga palota asio tato watunu o Samoa le utali mais Susana Fetarainga o Josefa Mike Josefa Tulia o na uso langa ele tulia e uso Josefa ele tulia la wali ia Josefa na o fatau ese ale tuli ese el fatau ia mangai tama punefu e ali tali mai le malu batau sili Josefa my brother Josefa tali mai ia Chema Josefa tali mai ia fetu fou mai ava Josefa ale matau le foi ele tulia la wanga Josefa hallelujah ele io foi a ami na o e fatau na o sa e felato fatau hallelujah a fisili le la to oil tangata na ngale anga ia yo na uso e muli ane wato e oto e au mai makarela le yo la woria au mai Josefa o le fisili ia e fa longo le fisili a wato e o le awali o na uso matangata to e au mai aisea wa ya tu e mo mia la na fisosoani ele mo mia la wali se fisosoani ya Josefa hallelujah ai tangata na angale anga ia yo na uso tuli ese male ainga hallelujah ai muluna wato e o ia to e oto e au mai fisosoani ya ila to le tawafa ia le watali mai jema o ya ye fata tali mai ana o ye fata Mareta Crichton ye fata tali mai jema ye fata mai manase le malu ye fata le kiliata le ia falongo e se le manga ia ele anga lola u falongo ia o fale tonu Susana ye fata ia sawa i Cecilia ye fata u atali le tato fisili hallelujah o ye fata na tulio na uso ele tulia uso yo na proletia ile lue fasioti ele tulia la wali Josefa ia le bo fatau Josefa ele toyo ia ile wali wa la to lo ai lo ko ilo aya a ol fesili na toyo le o tangata ia toy au mailo la to uso hallelujah ona wa fea ngai mapopo nga bofingta fa time nei ya oli mana ia lo falongo fafta talil tato fisili ole uso ia ye fata le kiliata po ye fata ya ngai mai manase ia vi ia le ole atali o kiliata malo fata ile ai ngole fato tu le nei vai yaso ato el gato foi le nei yaso muli ola tato polo kalame ai mainu e mamao le ala famia le tu ia tu angale le tu ia tu chiute ma favor hallelujah fa wow ole ne ya oli ia le manuia o le atua praise God ia mana ba tu le atua ia na fa manuianga ia manuia lau au tapo inga Samoa au ale fa inga palota si o tato watuno ia le manuia o le atua i lunga o le atuno i vaenga fa fai ese ia o lo tofi mai ia le atua le fa inga malo e va ia si o tato watuno ia familia le tua ia te o la fo ise upu wa sala pe le tautomali i la fa fonga ia malu ave i fale o le tua e so mai le nganga pa ia la auto wo ona tautuaina o le loto maulalo ona o Yesu amene ma amene